Halo, selamat siang teman-teman. Jumpa lagi ya di Artaimen YouTube channel ya. Kali ini kami kedatangan PC all-in-one merek XP ya teman-teman, dengan tipe XP 20R022i ya. Seperti ini penampakannya teman-teman. Ini masih menggunakan prosesor Intel Core i3 generasi 4 ya. Dan ini masih menggunakan harddisk SATA ya teman-teman, dengan ukuran 500 GB ya, dan RAM-nya 4 GB ya. Penampakannya seperti ini ya teman-teman. Layarnya lumayan besar ya, 19,5 inch. Ini desainnya sangat ramping ya, slim, minimalis ya teman-teman. Seperti ini. Ini depan ada webcamnya juga ya teman-teman. Nah, seperti ini. Ini tampak samping kirinya, ini ada port USB, ada 2, dan jack audio 3,5 ya, sama SD card ya teman-teman. Ini tampak belakangnya ya teman-teman, seperti ini. Ini ada port power ya teman, buat charge-nya. Terus ada LAN juga, terus udah support HDMI juga ya teman-teman. Ini dan USB nya ada 3. Oke, seperti ini. Ini tombol powernya ada di atas. Ini terus di tampak samping kanannya ini ada optical drive ya, CD-ROM ya teman-teman, seperti ini. Nah, oke teman-teman, ini chargernya ya. Oke teman-teman, seperti ini ya. Ini kami mau bikin tutorial ya, cara upgrade dan cara membongkar PC all-in-one 20R002i ya teman-teman, seperti ini ya. Ini si pemiliknya minta di upgrade ya, SSD ini ya, ini SSD merek RX7 ya, 156 GB, dan ini PD-nya 9,5 mili ya teman-teman, tadinya. Terus juga upgrade RAM juga ya. Ini RAM bawaannya masih 4 GB, nanti mau ditambahin ya, dia jadi 8 GB ya teman-teman. Ini RAM-nya teman-teman. Mungkin kalau ada yang mau upgrade RAM ya, perhatikan tipe RAM-nya ya teman-teman, pakainya single rank atau double rank ya teman-teman. Kalau ini kebetulan tipenya RAM-nya ya 4 GB, single rank kali 8 ya, PC3L 12800S ya tipenya ya teman-teman. Teman-teman kalau mau upgrade laptop ataupun PC ya, RAM-nya sesuaikan ya, sesuai bawaannya, takutnya nggak bisa dipakai ya. Ini single rank ya teman-teman, PC3L 12800S, ukuran 4 GB ya teman-teman. Oke teman-teman, sebelum ke tutorialnya ya, cara membongkar dan upgrade PC all-in-one merek XP ya tentunya ya. Bagi teman-teman yang mau beli ya, mungkin ada yang butuh mau beli PC all-in-one merek XP, Lenovo ataupun yang lain ya, dengan tipe XP ini atau yang lain ya, teman-teman bisa cek link produknya ya, udah kami sediakan di description box ya. Kami menjualnya di marketplace, barangkali ada yang butuh ya. Ini barangnya masih original ya, masih standar pabrikan, dan dijamin masih oke ya teman-teman. Belum pernah digonta-ganti part-partnya ya teman-teman, ataupun nanti udah pernah dibongkar itu cuma dibersihin atau diganti SSD ya, ganti upgrade SSD ataupun RAM ya, soalnya harus bongkar ya teman-teman. Oke, mungkin barangkali ada yang butuh, teman-teman bisa langsung cek di description box. Oke teman-teman, sekarang ke video tutorialnya ya, cara membongkar PC all-in-one merek XP ya, dengan tipe 20R022i ya teman-teman, seperti ini. Ini bawaannya masih menggunakan Windows 7 ya teman-teman. Ini ya Windows 7 ya. Ini Core i3 generasi 4.
dan harddisknya 500 GB ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita matiin dulu ya, kita mau upgrade SSD ya. Oke teman-teman, sebelum kita bongkar ya, kita persiapkan ya, kita hanya butuh obeng plus ya teman-teman, seperti ini. Ini udah saya matiin PC-nya ya, sekarang kita bongkar. Oke teman-teman, seperti ini ya cara bongkarnya. Nanti kita cuma lepas ini, kita kendorin aja bautnya, jago yang baut ini ya, ini sama ini kita kendorin aja, habis itu kita bongkar gitu aja ya teman-teman, seperti ini. Ini kita kendorin gini aja, udah buka ya nanti. Nah seperti ini, yang satunya juga seperti ini ya teman-teman. Seperti ini, tinggal kita bongkar gini aja ya teman-teman. Nah seperti ini, nah seperti ini udah lepas ya teman-teman, seperti ini. Habis itu kita lepas cover ini buat membuka RAM-nya ya teman-teman. Ini ada baut 3 ya teman-teman, seperti ini. Ini yang satu sebelah sini kita lepas. Ini ada 3 ya. Terus ini covernya ini ya, plat pakai plat besi, ini kita lepas gini ya, seperti ini. Nah ini RAM-nya ya teman-teman, ini RAM-nya cuma satu, ini ada 2 slot, ini satu keping ya teman-teman. Ini RAM-nya PC3L 12800S ya teman-teman. Ini nanti saya ganti yang itu. Oke, ini CD-ROM-nya, ini harddisknya ya, harddisknya masih pakai SATA. Sekarang kita pasang dulu banyak RAM-nya ya. Saya pasang 8 GB ya teman-teman. Ini pemilik minta upgrade 8 GB ya. Ini teman-teman mungkin mau beli aksesoris ya buat keperluan digital teman-teman ya, upgrade RAM, SSD ataupun yang lainnya ya teman-teman. Kalau mau beli silahkan cek link produknya ada di description box. Oke, RAM udah terpasang. Sekarang kita lepas CD-ROM-nya ya teman-teman. Ini CD-ROM, kita lepas bautnya dulu seperti ini teman-teman. Oke teman-teman, ini CD-ROM-nya ya, tinggal kita, kalau bautnya udah terlepas ya, tinggal didorong aja seperti ini ya, seperti ini udah lepas. Nah seperti ini udah lepas ya. Nanti ini bracketnya, ini mountingnya, ini kita lepas ya teman-teman. Nanti buat dipasang di ini bracketnya ini nanti kita lepas ya, buat dipasang di caddy-nya ya, seperti ini. Buat pengganti bautnya ya teman-teman, kita lepas. Oke teman-teman, sekarang kita pasang caddy-nya ya. Terus bracketnya tadi kita pasang di sini ya teman-teman, pasang di sini. Oke, sebelum kita pasang dulu SSD-nya ya. Ini 256 GB ya, seperti ini. Tinggal kita colokin ini, terus kita pasang bautnya ya. Ini udah tersedia bautnya juga, ada 4 ya teman-teman. Bautnya dipasang semua ya teman-teman, biar nggak goyang.
Seperti ini, pastikan udah nempel semua ya. Sekarang kita pasang bracketnya ya teman-teman. Ini kita pasang juga bautnya yang satu. Oke, seperti ini teman-teman udah terpasang ya. Tinggal kita pasang di sini ya teman-teman. Dan ini tinggal kita masukkan di sini. Oke, udah terpasang seperti ini ya teman-teman. Sekarang kita pasang kembali bautnya ya, biar nggak goyang. Oke, udah terpasang. Sekarang kita sudah ya, sudah terpasang semua. Cukup mudah ya teman-teman cara pasangnya ya, seperti ini. Oke, ini penampakan dalamnya ya teman-teman, masih original ya. Ini cuma upgrade RAM sama tambahin SSD ya. Ini harddisknya 500 GB ya, dan ini SSD-nya yang barusan kita pasang. Oke teman-teman ya, kondisinya dalamnya seperti ini ya teman-teman. Kalau mau beli silahkan cek linknya ada di description box ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita pasang kembali ya. Tinggal kita mau install ulang atau tinggal cloning sistemnya, Windowsnya yang bawaannya ya. Mau di cloning atau install ulang ya, bebas ya. Ini si pemiliknya minta diinstal ulang. Oke teman-teman, sekarang kita pasang kembali ya. Oke, kita pasang covernya lagi. Pasangnya seperti ini. Kalau ini kita pasang kembali bautnya ya. Ada 3 seperti ini. Tengah 1, atas 1. Atas sini 1. Oke, sekarang kita pasang kembali covernya ya, backdoornya. Caranya cukup mudah ya teman-teman. Kita pasin dulu. Ini ada gripnya di atas seperti ini. Kita rapatkan dulu di atas, yang atas seperti ini. Kalau rasa udah, tinggal kita tekan ke bawah. Nah, seperti ini kita angkat, kita rekatkan aja nih teman-teman. Ini udah kunci semua ya teman-teman. Nah seperti ini udah rapat, udah kunci semua ya teman-teman. Oke, udah selesai ya teman-teman, udah rapat semua seperti ini. Sekarang kita tinggal install ulang. Oke teman-teman, ini udah, sekarang kita install ulang ya. Si pemilik minta diinstal ulang ya. Kita restart dulu. Ini udah saya masukin ya Windows bootable nya. Ini mau upgrade jadi Windows 10 ya teman-teman. Nah, ini masuk BIOS setelah ditekan tombol escape ya. Sekarang tekan tombol F10 ya untuk setting bootnya ya teman-teman. Kita bootingnya kita arahkan menggunakan bootable-nya ya teman-teman, seperti ini. Kita tekan F10 untuk nge-save ya, save dan keluar ya. Yes. Oke teman-teman, ini udah terbuka ya Windows setupnya. Sekarang kita next, kita install.
Oke teman-teman, udah selesai ya. Ini install ulangnya, tinggal kita install program-program yang kita inginkan ya. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian ya video tutorial dari kami ya. Semoga bisa membantu dan bisa buat referensi teman-teman ya. Dan bagi teman-teman yang ingin membeli PC all-in-one ataupun aksesoris lainnya ya, ini salah satunya PC yang ada di tutorial video ini ya. Link produknya saya sediakan di description box ya. Selalu support channel kami dengan cara like, share, dan subscribe. Terima kasih dan tunggu video-video dari kami selanjutnya.